Cek, cek, cek. Oke, selamat sore. Kita kembali ke lokasi di Tongkonan Pangantaran, Lembang Awak Kamasik, Kecamatan Balusu, Kabupaten Toraja Utara. Sore hari ini akan dilaksanakan kebaktian penghiburan atau ibadah pembukaan atas meninggalnya almarhum alias Palin atau Bapak Milan di Tongkonan Pangantaran, Lembang Awak Kamasik, Kabupaten Toraja Utara, dan saat ini akan dilayani oleh pelayan dari Gereja Toraja Jemaat Kamasik dan bersama Bapak Pendeta dan Pak Victor dari Jemaat Sion Solo. Saat ini sementara berlangsung persiapan untuk memasuki ibadah. Sementara berlangsung pembagian liturgi atau panduan ibadah sore hari ini. Bisa di-share ke Mabasa. Ana di tete. Tambai tu kacamata mi le. Di tete bang, salanna. Jadi itu kacamata na pake ibu na. Oh, begitu? Iya. Na pake ibu ma'pakande bai? Iya, na pake ibu tu kacamata na ma'pakande bai, na tarji rumah basa. Iya, iya, iya. Itu kacamata na pake ibu ko. Benar, ketiga. Na kua ko la kutir-tir bari te. Iya. Oh, masa nasanga anu. Om Ganteng. Om Evan. Iya tu kapapuanna passurana bento ambe. Iya, iya, iya. Karen tiru mama situ ande. Iya. Saba jo de ibu tu kacamata na. Oh, na bawa ibu le. Iya, na bawa ibu. Na bawa ibu, na lupa ambil le. Iya. Oh, begitu. Kacamata na, ya, om de ko. Oh, ambe lupa ambil kaca. Iya, kacamata. Iya, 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 iya. Kacamata. Pikir kanu jo Mangkasar gabung. Oke, nanu di do duko ya pimpinan na te bagian nanu tlele sekolah minggu. Le, anggota munasang laku tadi do. No, nombi lama pakaluruk ko midako le. Oke, baik. Wih, jago. Oh, ini PPGT ini, guys. Ini sudah besar-besar. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Masih duit aja. Kamu natural lo apa itu? Karena mandi sudah kami mandi te mendio na to, ya te mitamba mo. Jadi Wala ma vocal group da kadako PPGT? Ah, mantap. Juara satu tuh. Oh, iya, iya, iya. Jangan lupa dinonton, guys. Oke, baik. Selamat melayani. Misa maseni budaya ko mira ka? Misa maseni budaya ko. Kamu raka tu dalam iringi dako tu anu. Yo. PPGT ke laminani, Om. Inde dako la niring PPGT ke laminani. Inde dako la masolo ya te. Yo. Mana? Ade, mangka siapa mendaftar? Mangka siapa ada mendaftar? Oleh pertama ko televisi dako. Tapa? Oh, tapa di kua? Tapa na mendaftar? Dako apa na mendaftar? Kita masih persiapan untuk masuki ibadah. Spill dulu keluarga yang sudah hadir di lokasi. Ini sudah mulai padat juga keluarga yang Akan mengikuti ibadah sore hari ini. 540. Nasandar ke pengeluaran. Wakilnya lah. Sudah komi mendaftar kan? Mau menyanyi nanti dong? Tidak. Oh, tidak menyanyi kan? Oh. Hai. Nah? Apa? Matumbai? Oh. Apa? Tahu siapa yang ini? Tahu, Halo. Kita siap-siap memasuki ibadah. Ibadah. Ya. Jadi nanti sudah tidak bisa lagi ribut-ribut kalau orang sudah ibadah. Ya, kita jalan-jalan dulu. Keluarga yang sudah hadir. Dan sesaat lagi kita akan memasuki ibadah atau kebaktian. Mana kau tahu? Maksudnya bagaimana itu? Artinya kumua sekilas lewat bang dete ya, itu reke. Ya, tu kua den temani komi jo samping te bagian mana, botol. Ta' marena masalah tu. Oh, begitu. Yo, itu na, yo, tabulu desa, iya, desa air berkata-kata jo. Iya, air kejujuran. Iya. Ini air kejujuran ini. Iya. Bukan kejujuran. Mempertekko lidah. Ah, mempertekko lidah. Nanti kok ini air berkata-kata. Air berkata-kata. Jadi den tae' na lancar bang ma'kada, jadi rudo nonton. Iya. Lancar cerita. Iya, siapa tahu mereka bilang mau ceramah toh, perkara lando ceramah. Wah, tahu ceramah dete, Pak. Begitu. Oke, baik. Ayo lanjut. Karena Ganjar masih suara oke. Rambut sudah putih tapi suara masih tetap. Jadi sesaat lagi akan dilaksanakan kebaktian atau ibadah pembukaan dalam rangka pemakaman almarhum Bapak Elias Malin atau Bapak Malin, Bapak Milan, yang sore hari ini akan melaksanakan kebaktian pembukaan karena besok sudah memasuki acara pemakaman. Iya. Iya. Mau ibadah pembukaan untuk pemakaman besok. Iya. Oke. Sekarang masih persiapan, mungkin masih ada juga keluarga yang menuju ke lokasi sambil menunggu. Bawa motor, iya. Anu, panas Toraja. Panas Toraja, iya. Bukan lagi dingin. Di Toraja ini sudah panas ini, iya. Kurang lebih sama di Palopo. Lagi panas karena lagi panas. Jalan kaki. Iya, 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 iya. Oke, baik. Iya. Menyanyi komi nanti ke sekolah minggu? Enggak. Tidak? Tidak. Oh, tidak lagi lah. Oh. Iya, tahu. Generasi To asik. Tinggal tangganya saja di, tangganya sama teras sampingnya dikasih pagar. Iya. Kita siap-siap masuk ke ibadah dan sementara persiapan ini kita jalan-jalan dulu. Guys, keluarga yang sudah hadir di lokasi dan sore hari ini akan melaksanakan kebaktian penghiburan atau ibadah pembukaan dalam rangka pemakaman almarhum Bapak Elias Palin atau Bapak Milan di Tongkonan Pangantaran. Sadia komiti, oh. Kawasik, Kecamatan Balusu, Kabupaten Toraja Utara. Ibu PPGT Kawasik, guys. Iya, guys. Akan nanti membawakan lagu pujian penghiburan juga. Oke, mantap. Saksikan nanti penampilan mereka. Ya, nanti tunggu saja. Nanti tunggu saja di layar. Nanti tunggu tanggal mainnya. Ya, nanti. Tunggu nanti saja di layar. Oke, baik. Sepertinya kita sudah segera memasuki Ya, kita sudah mulai ibadah. Ibadah pembukaan dalam rangkaian acara pemakaman almarhum Bapak Elias Palin atau, selamat sore, Indo-Indo. Iya, sudah, sudah, sudah. Sudah, Oma, iya. Selamat sore menjelang malam. Oh, ini ya, iya, tetangga kami kada. Iya, bundaku. Bundaku dari Balusu. Iya, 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 iya. Besok juga datang orang dari Bangko. Iya. Iya. Kantor saya ke mereka penamuan. Sudah sementara berlangsung persiapan. Segera memasuki ibadah dan La kipobungkaran kada, la kipobunga' ulelean, dao mai te tongkonan kada, dao te panito bisara, dao te pandung kapauleleanan. La kikua salama' sitammu mali' paiman siduppa kaboro' marudindin sibayo lindo masakke sipemanta perupa. Ilan te attu makaroen totemo. Kumua belanna nalambi'mo ia attunna nadete'mo tanda allu'na. La dipogauran inde kamenomban pa'pakatana tu la napana'ta Majelis Gereja Jemaat Kawasik sola Pendeta Klasis. Apa dolo jomai to la kikua, la mekatabe'na rokko timbang tingayomi rokko isungan makarengmi angga mairi'. Makalima'na la kikua tabe' lako kamu angganna te mai to sikambi' aluk mellao langi' to sitaranak te mai sangka' losson ri Batara. Angganna te mai to tang mekataka, to tang mekadompa', lu rekke lu sau', lu tama mata allo matampu', rekke ulunna salu kalua', sau' partikna minanga lambe'. Umpatale ambun sukaran alukna Puang Matua, umpakumarara kombong luntara makarengna datunna suruga, lallu pantan-pantan sa'buran kapekaalukan. Na lako tuang pandita sisola sangayo kamalutena majelis gereja, lalanna te kombongan Kawasik, la bu'tunna jomai ba'tu pira-pira kombongan, tabe' lako pengantar sia dewan stasi. Makalima'na lagi kua tabe' lako angganna te mai digente' to la ullapa-lapai, te mai tondok to la ullopianni lamba' layukna te pangleon. Ia te mai to sitoe tokonna lembang, to sisaladan te mai pebose tang lamma'na inde pangleon. Ia to ma'parenta pa'gantiananna lalanna te lepongan tondok, la ia ke den bu'tu jomai ba'tu pira-pira ba'bana lembang. Makalima'na lagi kua tabe' rokko timban tingayona, rokko isungan makaraengna angganna to dipobarana' kalando, to dipolamba' paonganan, digente' kayu kalandona tondok, lamba' layukna te pangleon. To untorroi te tangngana tondok, to unnisungi palisunna sangka' lan te lepongan tondok. Te mai to unnoko massalialang, to unnisung ma'kambuno sane dao te alang dibandorara, dao te panito ma'paran-paran. To langngan dipekutanai, to kendek dipa'paelei, to kebendanni dandanan sangka', to ketunannangi pedanda bisara. To parengnge' tungkasanganna, to makaka pa'gantiananna. Lalanna te lepongan tondok inde padang di Kawasik, la iatu pantan bu'tunna jomai ba'tu pira-pira ba'bana lembang. Makalima'na lagi kua tabe' lako mintu' rapu masussa angganna inde pia biung. La dikua ta siparapa'mo massola nasang, ta sita'tanmo angga mairi'. Taranakanki' baritti'i, riuanki' tang paissan. Dennopa inde kadanna Puang la nasauran taunna ma'din la dadi marampa', belanna diona te mai karapasanta. Iatu onoran sara' la ta siulangi lan te kamenomban attu totemo, iamotu bungkaran kada, na ma'penduanna iamotu kamenomban pa'pakatana la nasauran Majelis Gereja Jemaat Kawasik sola Pendeta Klasis Balusu. Na ma'pentallunna iamotu ungkapan hati ba'tu kada mali'na to ma'rapu. Na iatu ma'penna'pa'na iamotu istirahat sekalian penutup. La tamaki' onoran sara' ma'penduan iamotu kamenomban pa'pakatana. Na lako sangayoka tu la umpana'tai, dengan kasih disilakan. Kombongan sallo'na Puang, maimokomi ta pamari'pi penaanta. Belanna la dipamulamo te kamenomban pa'pakatana. Maikomi ta bendan tu bisanna sia bendan. Tangkaran penanian kapa'rannuan. Iatu pa'tunduanta, umpotete sanganna Puang tu umpadadi langi' sola lino. Salama' lako kamu sola nasang. Pa'kamaseanna Puang Matua lan Kristus tu lempan masokan, pa'kaboro' sia kapaissanan untorroikomi sola nasang. Tama dokko. Inde ia duka baenan kada lu dio mai Puang umpatu a'ganna tolino. O Puang Matua, Kamumo Kapenombangku. Kamumo tu kupeangla', napoma'langkomi deatangku, sia nakamali'komi kaleku dio padang rangke sia ba'ta, sia tang naelli uai. Susimoto la kunii umpelunukomi lan inan kabusungan, la untiro kuasammi sia kamala'birammi. Belanna iatu kamasokanammi mandu maelo, mandu maelo ia anna katuoan. La napudikomi tongka' dililaku, susimoto angku la umpudikomi angge tuoku. Sia diona sangammi angku la umpopelempala limangku. Amin. O Puangku, perangiimi. Bertu da mic po. Iya, salama' bongi sola nasang. Sitonganna tae' bang jong penaa-penaa pakoyang pedingku ne wi tu. Jadi penanian lako penanian biasa bangsiana penanian kakangku Ganjar inde. Dan biasa ku penanian, iate penanian nete keluargaku pi. Sebab perasaan saya dengan keluarga. Pokokna mana susi to jomai. Iya. duka bongi. Kumadoko matangnga-tangnga. Unniaranni tu attu pura lendu'. Untangngai tu attu la dipatu. Unilampo umbawa sarroku. Unirampo seda rannungku. Ullendokanni tu mintu' magasanna. Yesumo juru salama'ku. Katuoangku lan tolino mandasa. Kuissan tala masae lako. Pangallu'mi pakaboro'mi Yesu. Rannungku pakatana penaangku. Do suruga nang mala'bi' inang tontong sae lako. Mamali'na Yerusalem ba'ru. Unirampo sarroku, unirampo seda rannungku. Ullendokanni tu mintu' magasanna. Yesumo juru salama'ku. Katuoangku lan tolino mandasa. Kuissan tala masae lako. Pangallu'mi pakaboro'mi Yesu. Rannungku pakatana penaangku. O suruga nang mala'bi' inang tontong sae lako. Mamali'na Yerusalem ba'ru. Katuoangku lan tolino mandasa. Kuissan tala masae lako. Pangallu'mi pakaboro'mi Yesu. Rannungku pakatana penaangku. O suruga nang mala'bi' inang tontong sae lako. Mamali'na Yerusalem ba'ru. Mamali'na Yerusalem ba'ru. Puang dipakala'bi', ullendu'i tu pa'pudian, pa'tu batingmi. Tomatuangku sia siulu' sola nasang, umpa'toi te a'gan kamatean, tu biasa umpabussakki te mai pa'inaa sia pa'tangngaranta. Apa ko susi misa' to ma'patongan langngan Puang, la tapamaleso, umba susi la talingkai tu kita taunna tu to tuo lan Puang, untingayoi te mai a'gan tu tontong bang dadi sisonda situka' lan katuoanta. Iamoto nalambi' attunna la tanai umbasai tu kadanNa Puang, tu dirannuan la mendadi kamatotoran lako kita sola nasang. Kisah Para Rasul, pa'basanta nina te, tu manena ma'gereja. Ba'tu Penggauranna Rasulu', pasala' 1, la tabasa tu angka 7 sae lako angka 8. Kisah Para Rasul pasal 1 ayat 7 dan ayat 8. Ba'tu Penggauranna Rasulu' pasala' 1 angka 7 sae lako 8. Tamane umbasai tu kadanNa Puang, maikomi ta massambayang. O Puang, tallu sangbua bannang. Meongli'kan mati' kalemi Puang lan te mabongi totemo. Belanna mitarru' sia mitiro inde a'gan tu marassan kitingayoi. Pa'di' ia inde kamatean, urrampoi keluarga, tondok, kombongan sia kami mintu' massola nasang. Apa temmi ia duka to Puang inde kandaummi. Tontong bang mamali' la ungkanappa'i lan penaangki sia katuoangki kumua, umbara la susi la kilingkai, kibaenan meloi te mai katuoangki, te kami tuonapa. Sia umbara susi tu la kiangkaran, dikua den maupa'. Kipomatoto'i la untingayoi te mai a'gan sia la tontongkanni lumingka lan pa'kaboro'mi. La kibasa tu kadammi Puang, Penaa Masallo' kirannuan, la salu rundunni lako kami sola nasang. Denno upa' na den gai'na lako kami kipokinallomira. Ullingkan melo te katuoan mikamaseangkan. Lan Puangki Puang Yesu ki massambayang. Amin. Anna lan bahasa Indonesia, nakua, jawabnya, engkau tidak perlu mengetahui masa dan waktu yang ditetapkan Bapa sendiri menurut kuasa-Nya. Tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun ke atas kamu, dan kamu akan menjadi saksi-Ku di Yerusalem dan di seluruh Yudea dan Samaria dan sampai ke ujung bumi. Kutole lan bahasa Toraya. Nakuami Yesu lako tinde tau, tae' kamu patummi la unnissanni tu attu ba'tu allo, tu napoissan misa' Ambe' situru' lalan kuasanna. Apa la untarimakomi kamatotoran to ke sae unta'paikomi tu Penaa Masallo', na kamu ungkatottongina' la dio Yerusalem, la dio mintu' tana Yudea, ba'tu dio Samaria, sae lako randanna langi'. Amin, kadanna Puang. Tomatuangku sia siulu' sola nasang tu pada-pada dikamasei lan Puang Yesu, salama' mabongi lako kita sola nasang. Syalom. Tonna te bang suara kurangi. Nasillo na aka te kamera ko Salama' mabongi lako kita sola nasang. Shalom. Oh. Aka kamammaran komi mani na te mo ditiro mati. Tomatuangku sesulu' sola nasang, la tanannung inde kadanna Puang sitetena tu kakendekanna Puangta Puang Yesu, tu dipakaraya nina dipakala'bi'. Apa misa' ia duka pa'nannungan lako kita sola nasang kumua, baenan kada tu urrampoiki' pa'kaboro' lan kamamaliran. Oh, iato tu la talesang sola nasang. Anna dikua kamamaliran. Iami dukamo ia misa' a'gan te tu putung-putung biasa duka umpapussakki te mai pa'inasa pa'tangngaranta ni. Anna mamali'ki', apalagi ke bahasangki bu'tu-bu'tu lu jio mai kikua mamallik. Oh. Malling. La'bi lu to. Anna dikua mamali', mamallik, mamalling. Biasa putung-putung susi to. Senga'-senga' disa'ding. Sia biasa anna den tu to nang mamalling liu. Biasa matu'tun nare bangmo to. Leo. Ya, tae' siaraka. Oh. Den ia tu biasa matu'tun nare. Dikua ma'tun bo menaku mamalling liuna. Mamalling liuna. Ini adalah salah satu hal yang sering terjadi dalam hidup ini. Mamali'. Mamali'ki' tomatuangku sesulu' sola nasang. Namui umba susi te mai a'gan merampoi biasa ia tu kamamaliran biasa tiba-tiba bang ia muncul. Tang dipokadanna te mai tomatua biasa. Tiro tomatua kutiro. Anna no'ko-no'ko ke makaruan, doraka alang, doraka paladan. Na putung susi bang to makarorrong kutiro, kumali kutane kumatumba kumatumba na kumali na. Kuminda kami kamali na ku, ia te mai anakku siampoku julu padang na to batu. Umba susi ba'tu masannang-sannang si julu dan sebagainya. Iamoto ia te mai peranto parallu-parallu te mai tu pahadeng tu kareba tau. Saba' ta'de ni tandena mamallik kan tu indena di kampung kan. Ini satu hal yang sering menjadi sebuah refleksi bagi kita bahwa inang den ia attunna na den tu disanga kamamaliran. Nang mamalling tongan duki. Tapi satu hal tomatuangku sesulu' sola nasang, iatu kamamaliran. Male-male sisanga minggu ba'tu sisanga bulan te mai anak ba'tu ampo, te mai siulu' ba'tu keluarga. Lendu' moi mamali'ta. Mane pirang-pirang allo, mane pirang-pirang bulan atau pirang taun, lendu' moi mamali'ta, apalagi tomatuangku sesulu' sola nasang ketika kita berbicara soal kematian. Kira-kira umba susi tu kamamaliran. Iya mati tu biasa umpalosso tong di pa'inanta. Dan wajar. Yang ku biasa te engka itu to tumangi ke denni te mai a'gan mammarang mata ba'tu kamatean saba'. Oko yang tu kupokada nina. Sedangkan mane sisanga minggu male, sisanga bulan male te mai bati' na lendu' mai mamali'ta. Apalagi ke dikua untingayoi miki' batang rabuk ba'tu kamatean. Ini. Iamoto kukilala bang aku tu misa' nasanga ambe' pa'lembang ba'tu pongtian nakua. Iamo ia ma'indo'na pa'di' tu kamatean. Saba' inde nasang mai ia to tu la nanai sicampur aduk te mai mintu'-mintu'na termasuk kamamaliran bundo kule anna te to kula sitammu sia la sisola. Perkara kematian tomatuangku sesulu' sola nasang tentu Iamo kapang to. Na buda-buda tu tau mataku' mate. Mikilalai paraka tu kissanna Patung lo' Kolam Makale, indomi Patung. Patungna Laki Padada. Toh? Dalam sejarahnya salah seorang yang sedang mencari kehidupan kekal, tang mate. Mataku' mate, jadi male undaka' kamatean. Apa? Katuoan yang selamanya, marendeng. Cuman ujung-ujungnya sejarahnya ternyata berbicara soal keturunan. Kumua iatu kamarendengan diturunan ia bati' ba'tu keturunan. Pako senga' to. Salah satu hal yang mesti menarik kita renungkan bersama-sama bahwa itulah realitas kematian, kumua inang umpadosso tongan ia pa'inaanta, umpato'do tongan ia matanta. Pertanyaannya ialah, umbamora pale' la takua la umbaenanni te mai katuoanta untingayo tu a'gan susite? Iake suleki' untiroi kissanna Laki Padada, male undaka' tang mate. Menarik ini refleksinna Pak Pendeta Tomi Nina malekan ma'retret. Na refleksikan itu patung da'dua lo' Makale. Antara patungna Laki Padada jong kolam, na patungna Puang Yesu do purake. Oh. Berkira-kira leko refleksikan itu. Mammi' tu refleksinna Pak Pendeta Nina, nakua ia umpokada susite. Inde ia duka Laki Padada male undaka' katuoan massalako, male undaka' tang mate, nakuai Puang Yesu do mai purake, we anak, inde na. Inde manda ia, dio manda kaleku tu la bunane untarimai tu katuoan massalako. Weh, luar biasa kamu tu. Tae' aku tandai kumua memang tenraka ia, apa ya, nalambi' tangnga'na tu tau nggaragai tau ngattu to. Tapi menarik kisah antara patung Laki Padada dan patung Tuhan Yesus. Toh? Bukankah Laki Padada male undaka' tang mate tu sau'? Sae lako, ya, Bone, le. Ya. Tapi di saat yang sama, jong kolam nane male, apa den patungna Laki Padada undaka' tang mate, yang telah mati dan bangkit, tu dipakaraya allo kakendekanna langngan suruga lan te attu totemo. Inde manda ia to tu la nene tarima tang mate, ba'tu katuoan massae lako. Luar biasa, tin. Ia dukamo to tu mendadi pa'pakilalanna Puang Yesu tonna la kendek langngan suruga susitu pa'nannunganta lan te attu iate. Inang lendu' ia mamali'ta to matuangku sasulu' sola nasang ke natampeangki' te to dipakaboro'mi. Ia tonna la kendek langngan suruga tu Puang Yesu, tang ditarru'na tu penaanna murid-muridna. Dari kisah kerinduan murid-murid yang kemudian mengatakan, "Doe, na la male tonganmi tu Puang Yesu untampeki'." Tapi apa yang Tuhan katakan kepada mereka? Luar biasa mendadi kamatotoran lako kita sola nasang kumua kamaleanna umpasakkarangki' inan, apa tae' dukara ia na la male pumalambang inang la den ia tu kuasa la tontong ussisolangki', umpakaboro'ki', umpalundu'ki', ullingkanni te katuoan lan pa'kaboro'na Penaa Masallo'. Da'dua hal tu parallu la tanannung, ullendu'i te da'dua ayat. Lan untingayoi kamatean atau la untingayoi ke sisarakki' te mai to tapakaboro'. Misa' tu parallu la tanannung, nannung mandalan kita, tu kita to ma'patongan kumua, muyumbo susi, inang tae' kita tatandai tu attunna Puang. Iamoto napamaleso ia Puang Yesu, lako anak gurunna tonna mekutana. Nakua anak gurunna mekutana lako, "O Puang, attu iamoraka te ammi la umpabendanan pole'i to Israel tu kadatuan?" Apa pebalinna Puang Yesu? Tae' kamu patummi la unnissanni tu attu ba'tu allo tu napoissan misa Ambe' situru' lalan kuasanna. Oh. Misa' pa'pangada' sekaligus la mendadi kamatotoran lako kita tu. Kumua tae'ki' tu misa' lan te attu totemo, lan te bongi totemo, mintu'ki' torro tolino. Tae'ki' tu misa' la ungkandei tu attunna Puang. Inang napamalese. Tae' kamu patummi la unnissanni tu attu ba'tu allo tu napoissan misa Ambe' situru' lalan kuasa, termasuk kamatean. Tunggu mereka kita pun ada ya, attu kamatean. Ya, langsung nanti kemudian Pak la mendadi duka ya. Karontokna kapatongananta tu kita to umpatongan Puang Yesu dan aku begitu. Semua ini pada aku susi. Jadi itu nak aku. Inang tae' pada aku kurang tandai. Tu aku. Nah, sorong Puang aku tadi. Ditandai. Ada kala ta'bang dikapang, na den dipetambana Puang, den dibotu dikua, ambai pa'kangaran kabuno sattu mira, ta'bang susi tu attu masattu. Siapa yang kemudian bisa sanggup untuk memahami, mengalami kuasa Tuhan kepada saya. Iamo tu la mendadi kamatotoran lako kita sola nasang kumua mintu'ki' tu ma'nioren lan te attu totemo. Iate mai attu tuona katuoanta lan nasang ia pangato'na Puang. Termasuk ketika kita berbicara soal Disuruh doakan, dengan poin yang aku berdoa. Semua. Aku pakai itu, aku kondisi. Persoalannya sekarang ialah, iya, Pak Pendeta, kita lemo ya Puang, inang attunna mo ya Puang tu. Apakah inang la bisa dipungkiri kumua inang mabali kan? Inang dipakaboro'. Inang mapa'di', inang messu tu painang, yes. Jelas ya. Tapi apakah penderitaan Tuhan Yesus sampai di situ? Napakaboro' pa ia Puang. Nakua ia Puang ma'kada lan te pa'basanta, aya' 8 nakua, apa la untarimakomi kamatotoran? Denmo kamatotoran. Tu la mendadi ba'tengta, tu la tarima. Ullendui kuasa Penaa Masallo'. Iamoto to matuangku sasulu' sola nasang. Inde kadanna Puang la mendadi pa'pamatoto' lako kita sola nasang. Kumua, iatu attu inang napopa'tanda Puang lako kita. Mapa'di' dosso tu pa'inanta, to'do tu matanta, iya. Apa misa' iatu kamatotoran nakuangki' Puangta Puang Yesu. Kumua, muyumbu susi a'ganni. Muyumbu susi tu kamaparrisanni. Muyumbu susi tu kamamaliranni, mamallingkomi lako inde to mipakaboro'. Apa nakua ia Puang ma'kada, apa la untarimakomi kamatotoran, to kesei unta'paikomi tu Penaa Masallo'. inde pale'. Tu la untontong bang la umpanundu'ki' sola nasang. La'bi paraka lako kamu mintu' keluarga, inde anakku sola dua. Kumua mamali'komi, apa ko tenmi to inde a'ganta susi misa' torro tolino, Penaa Masallo' tu la tontong pamatoto'i, la ullingkanni te katuoan, la untiro malesu te mai a'gan rampo. Nitu kita rampona. Nitu kita ma'jorenna te attu totemo. Umpokadaki' kamamaliran. Umpokadaki' pa'kaboro'. Bukankah ullendui kama'jorenanta lan te attu totemo? Itu adalah bagian dari kamamaliran. Itu adalah bagian dari pa'kaboro'. Sekali lagi, saya berefleksi ketika saya datang melayani di Jemaat Kawasik. Misa' tonganno to luar biasa. Tae'pa kubela melayani inde Kawasik na ba'tu da'dua ri ba'tu tallu ri inang ane to. Ini satu hal yang luar biasa. Apa yang kemudian menggerakkan hati, apa yang kemudian menggerakkan langkah kita untuk datang bersama-sama saling menguatkan sipamatoto' lan te attu totemo? Sekali lagi, bukankah karena kamamaliran ba'tu pa'kaboro'? Iake umpokadaki' kamamaliran, tomatuangku sesulu' sola nasang. Den duka itu tu umpokada kumua, tete rara buku na polalan duka ia kamamaliran. Ba'tu iake dikua umpokada kumua, siulangki' rara buku. Tapi den duka ia tu tau tae' nasiulang lan kamamaliran. Den tu tau tae' ona siulang lan rara buku. Apa siulang mo ia lan kamamaliran. Ini menarik untuk kita. Umpokadaki' kamamaliran sia pa'kaboro'. Anna dikua kumua iatu pa'kaboro' ba'tu kamamaliran la dipapayan. Sekali lagi bahwa jangan ada penghalang bagi kita untuk kemudian menyatakan kerinduan ba'tu cinta kasih pa'kaboro' yang mestinya kita terus nyatakan. Tangia manda tu rara buku la umpasiulangki' lan kamamaliran. Ona den duka itu to siulang lan rara buku, apa tae' siulang lan kamamaliran mi. Mudah-mudahan tae' sende Kawasik to. Ayo, le. Oh. Kurre sumanga' langngan Puang to. Iya. O lendu' ia sundun ia rongko'ta ke siulangki' lan rara buku ta siulang lan kamamaliran. La'bi pissan oparaka ke, namui tae'ki' siulang lan rara buku, ke siulangki' lan kamamaliran. Weh, luar biasa ria to. O kutiro murid-muridna Puang Yesu, ia mungkin. Siulang raka lan rara buku? Oh. Apa ko tontong sikamali'? Susi duka bangsia te mai sangmane, sangbaine. Ya. Tontong bang sikamali', tontong bang sipakaboro', moi anna tae' nasiulang lan rara buku. Terakhir, misa' kisah la kupokada. La umpokada te mai kasiulangan lan kamamaliran sia pa'kaboro'. Refleksi bagi kita. Iatu kamamaliran, tomatuangku sesulu' sola nasang, ke tanannung mandalan tonganni. Namui, apalagi ke nalambi'ki' mammaran mata, namui tu tang disipurai te jomai, inang den duka attunna tamamali'mi. Den aku kunongkrong-nongkrong sola to mangura. Napekutanan misa' sangmaneku, nakua, "Umba mani tu sangmanemi to?" Kuendanna. Nakua, "Den to disanga Nathan, pa tangia Nathan inde te mele jong ia lu." Iyo, dengkomi mani disanga Nathan. Iyo. Nakuami, kukuami duka, "Aku iyo. Sampu bissa'ku to." Nakua, "Umba mani to le?" Kua jomo lu Kalimantan. Lu kaya mamalling lu na tu. Ko? Nakaya sibobo' bana aku tempon jomi tu. Ya, nakasipeja'guri bang na tongku massikola. Kuena, lan penaangku luar biasa. Tona sibobo' rabang tempon binti', tempon massikola. Ona nakamalio. Ona tang la luar biasa kamu te. Kua, sundun komo rongko'mi. Tomi siboboran bang te jomai. Sela kombai 20 mo la'bi taunna tae' na sitammu na komi. Umba disangani mamali ina. Weh, luar biasa. Inilah gambaran bagi kita tomatuangku sesulu sola nasang kumua, inang la tontong ia la tasiulangi tu kamamaliran, moi umba susi te mai a'gan, la'bi paraka kelangki a'gan mammaran mata susi tu payan lan te attu totemo, tu tapapayan sola nasang kumua, belanna naluangki kamisaran lan Puangta Puang Yesu, belanna naluangki rara buku, belanna naluangki pa'kaboro', kasi sangmanean, kasi sangbanean, anta pada-pada rampo lan te attu totemo, sipakatana misa' sola misa'. La mendadi kamatotoran lako inde mintu' keluarga, la'bi paraka lako inde anakku massola duai, Milan sola adinna, luar biasa. Kamamaliran ambe' injo' sia mintu' siulu'. Lako injo'ku, ambe'ku, mintu' siulu' sola nasang keluarga yang berduka. Dosso tu penaammi, mamali' komi. Tae' na bisa dipungkiri to. Mamalling komi. Apako misa' tu la tontong la mendadi pentoeanmi kumua, pa'kaboro'na Penaa Masallo' la umpanundu' komi, la umpamatoto' komi, la untiro malese te mai a'gan tuona katuoanta kumua inang tenni to tu a'ganta. Umbamora la dikua la umbenanni lan pa'kaboro'na Penaa Masallo' te mai katuoanta, da matoto' ullingkanni te tuona katuoanta tu nasorongan piki' Puang. La umpanundu'i te mai bati' tu nakamaseangki'. Dikua dennopa anta tontong bang lan pangngarianna Puang. Salama' lako kita sola nasang, tatontongmo siulang lan kasikamamaliran, tatontong sipakaboro', tatontong sipamatoto'. Inde ia duka kadanna Puang tontong bang umpamatoto'ki', inde ia duka kasiulanganta lan te attu totemo tontong bang umpamatoto'ki', dennopa na mendadi kamatotoran lako mintu' keluarga lan te attu totemo, na pabatta'i tu pa'inanna la untengayoi tu allo masiang, ke salama' susitu mangka direncana kumua la dipalimpunni mo allo masiang, le. Ya. Ke dipalimpunni inde batang rabuk lan allo masiang, matoto' komi untingayoi mibatta' lan pa'kaboro'na Penaa Masallo'. Puang umpassakkeki' ullendui kadanna. Amin. Ta rapa' ma'nannung. Tanannungi tomatuangku sia sulu' sola nasang kumua, umbamora susi te mai tuona katuoanta. Tontong siaraka kita takanappa'i kumua, iate mai attu, iate mai katuoan, tae' bang kita takapangi. Saba' iate mai attu kamatean, sia iate mai a'gan dadi, lan ia pangato'na Puang. Matoto' siariki' kalan pa'panundu'na Penaa Masallo'. Untingayoi te mai a'ganta. Tatontong batta' ullingkanni te katuoan nasorongangki' Puang. Tatontongmo siulang lan kamamaliran sia pa'kaboro'. Belanna ia naanga' Puang lako kita sola nasang. Dennopa namasero pindan te mai tuona katuoanta dio olo mala'bi'na Puang. Amin. Diben attu Ne' Iren la umpakendek batingna langngan Puang, na mangka to nasambungi Papa Eka, na mangka to napatarru'i remaja kawasan. Secara berturut-turut disilakan. Kami sini kurang. Ya. Tengah ombak. Di bawah kami tu. Apa? Amen. Kurre sumanga' tu waktu midengkan. Bai, manna tu kusumbangkan lako sangmani te lagu te. Ke sana. Yerusalem Baru. Luar biasa. Silakan remaja Kawasik, na mangka to napatarru'i PPGT Kawasik. Oh Yerusalem, kota mulia. Anu pa, PPGT pa, Pak Pen? PPGT. Bebas itu ini, anu. Di sini. Domi-domi komi, na tampeki kapala. Yakob Sarinding, umba ni te di Kamasik Balusu, bosku. Berlin, Pak Dede, salam sehat semua, salam kembali. Paling Gus Erik, terima kasih. Ini PPGT ini. Weh, nadolimu kumua suminani pia. Nalambi'mo attunna tu la dinii sorong itu tanda kurrean sumanga'ta. Apa dolo den mato taperangi tu kadanna Puang, lan mai Pa'pudian 15 aya' 1 na aya' 2. Pa'pudianna Daud. O Puang, mindara ma'din mentiruran lan tendami, sia mindara ma'din torro dao tendami? Iamotu to lolong situang Penaa Masallo'na, sia umpogau' kamalamburan, sia umpokada tonganna tu lanna penaanna. PKJ 274 ayat 1 dan 3. Pake tu attu nabengko Puang. Minggu dari jemaat Dengen Tagari. Na mangka to majelis si Sumulung, salama'. Oke. Salama', Bapak Tua. Bapak Tingka. Bagaimana kabar, Om? Semoga sehat semua. Bisma, tim sepak bola junior Balusu. Silakan, jemaat Kawasik. Apa ini? PWGT. Mangkatana penaangki. Toemi limangki, rangimi sarroki, Puang. Kitayangkomi Puang. Ilan parri', ilan sussa, kuingaran kalemi, kianga'komi Puang. Ilan attu kapuduran, kisorongan kalemi, apa tang sipatu, tang sielle' dio olomi, mintu' penggauranki, tang situru' kadammi, rangimi sarroki. O Puang. Inang Kamu ri Puang, o Puang, rannuangki. Inang Kamu ri Puang, o Puang, rannuangki. Kamalillinan, susi duka tu penaangki. Unnolai kamaparrisan, apa tontongkomi Puang. Pakatana penaangki. Toemi limangki, rangimi sarroki. Ilan parri', ilan sussa, kuingaran kalemi, kianga'komi Puang. Ilan attu kapuduran, kisorongan kaleki, apa tang sipatu, tang sielle' dio olomi, mintu' penggauranki, tang situru' kadammi, rangimi sarroki. O Puang, kitayangkomi Puang. Ilan parri', ilan sussa, kuingaran kalemi, kianga'komi Puang. Ilan attu kapuduran, kisorongan kaleki, apa tang sipatu, tang sielle' dio olomi, mintu' penggauranki, tang situru' Iyo, napatarru'i Majelis Jemaat Kawasik. Iyo, iya bangsiamo pale' te pujian dari sepak bola tu Solo nina. Buntu jaringan nih. Iya, mungkin mati. Hanya dekat Allah saja aku tenang, daripada-Nyalah, hanya Dia gunung batuku, hanya Dia kota bentengku. Aku tidak akan goyah selama-lamanya. Keselamatanku. Hanya Dia gunung batuku, hanya Dia kota bentengku. Aku tidak akan goyah selama-lamanya. Hanya dekat Allah saja aku tenang, daripada-Nyalah keselamatanku. Hanya Dia gunung batuku, hanya Dia kota bentengku. Aku tidak akan goyah selama-lamanya. Hanya Dia gunung batuku, hanya Dia kota bentengku. Aku tidak akan goyah selama-lamanya. Pujian dari sepak bola junior Balusu. Sepak bola? Bukan sira ni sira ke dulu. Oh, Solo. Solo sepak bola. Iya, misalnya sepak bola Solo, te, guys. Mantap. Burukna ternyata diwakili oleh Solo. Patarima. Turun. Iya, belanna den te naturun apa sidia keluarga masussa, la tapasitukaseng. Iya, tawai. 101. 1,5. 1,5. 200. 200, da'dua tau. 250. 2,5. Penduan. Iate lalu tama pembangunan. Pira de'nina? 100. 101. 101. Penduan. 1,5. Pira? 200. Oh iya, 200 dai mai. Santai-santai, saba' taru-taru kasido. 201. Penduan. Yo, dai mareko PPGT. Remaja. Anak remaja. 201. Penduan. Pentallun. Pentallun. Iate lalu tama diakonia. 150 de tolo menino. 150. Pissan. Penduan. Tae'mo. Pentallun. Iate bisa la lu tama sekolah minggu. Yo, tawai pole. 100 dai mai to alang nina. 101. Oh, 200 inde te. 200 inde lomboko. Ta apa malelang de jumai. 201. 2,5. 2,5, penduan, pentallun. Oh iya, kurre sumanga'. Napasule Ambe' Ponganno tama PKB. Saba' iate PKB la ma'baju seragam na kurang sidi apa sengna. Kurang sidi mera. Iya, tawai. Pira? 100. 101. 101, penduan. 150. 151. Penduan. 201 pole. 201. Penduan. Pentallun. Iyo, padam to dikua salian jomai te kamatean dikua kurre sumanga'. Yudit Rombe 200. Oh, bagaimana ini, Om? Iya, tomatuangku sia siulu' sola nasang. Ta tontong bang umpamatokkoi sia umpakiangga'i te mai kamenomban. Lako anak-anak sekolah minggu, halo. Yo, ma'ibadah piki' le, Nak. Baik. Ta misa' lan pangando samalele. Ta massambayang. O Puang tallu sangbua bannang. Puang tu kipentionganni sukaran alukna, kipelalundunni sangka' makaraengna. Indekan taummi Puang tontong bang tukku dio olo mala'bi'mi. Umpengkara'paikomi lan mintu' a'gan katuoangki. Kipeongli'ikomi lan te mabongi totemo, o Puang. Belanna dosso ia duka inde pa'inaa. To'do ia duka inde wai mata. Belanna langkanni kamapa'diran, belanna inde kamatean. Apa susi misa' to ma'patongan mati' kalemi, o Puang, tontong bangkanni ussorong ponnoi te mai tuona katuoangki mati' kalemi. Kumua, inang denmi to Puang inde a'gangki. Susitu pa'pakilala lan mai sura' madatummi kumua, iato da' te mai attungki nalangka mupangato'na. Iate mai tuona katuoangki, na kamu tunnato'i Puang. Iamoto, tae' bangkami pa'belangki. Muyumbo susi te mai kamawatangan, kamabukuan. Tae' bangkan kami misa' tau la unnato' kalena te mai tuona katuoangki. Iamoto Puang angki sipato' tontong bang massorongan mati' kalemi. Pamatoto'kanni, o Puang, lan pa'panundu'na Penaa Masallo'. Kumua, tae' senga'na tu la kinai untarimai tu kamatotoran, sangadinna lu dio manna mai kalemi. Na Penaa Masallo', dikua den upa' na tontong bang tu tuanan lobo' la mendadi anak kinaa. La tontong bang, o Puang, matoto'. Inde ia duka rencana la umpalimpunni marampa'i tu batang rabuk lan allo masiang. Kisorong ponno mati' olo mala'bi'mi Puang, kumua kamu Puang la tontong ussisolangkanni massola nasang. Mipassakkemira inde mintu' keluarga, mipassakkemira inde tondok, mipassakkemira inde to ma'parenta, la'biparaka. Mipassakkemira inde torroan majelis gereja, kombongan. Dikua denno upa' Puang. Iatu la diangkaranna lan allo masiang, ma'din la diangkaran maelo. La mpasundunni ia duka alukna inde batang rabuk. Dikua denno upa', o Puang, napasakka' melo. Tongan Puang kumua pengkaranganna Penaa Masallo' tu tontong umpanundu'kanni massola nasang. Kakinaan lu dio mai kalemi. Susitu payan lan te mabongi totemo, la tontong la disiulangi lan te attu la dipatu lako, belanna ia mianga' lako kami to Puang kumua, la tontongkanni tu sipakaboro', la tontongkanni tu siala mase, la'biparaka, la tontong bangkanni tu sikamali', kisitulak lulangan, ke denni te mai a'gan, susitu dadi lan te mabongi totemo. O Puang, mangka kisorong inde tanda kurrean sumanga', undikasi tu dipajalan, denmi to te mai tuona katuoangki tu kisorong mati' olo mala'bi'mi, dikua denno upa' nakiangga' dipentiromi, na dipake melomora lan kombonganmi, sia denno upa' Puang, na iatu torrona pa dio batang kaleki. Miada'imoraka umpake meloi. Miada'imoraka unnannung-nannung mandalanni. Kumua, iato da' te diona kaleki, te mai pa'barangan sia mintu'-mintu'na, Na lu dio nasang kamu mai kalemi, Puang. Miada'imorakanni tontong bang la umpake maringki lan katuoangki, sia la umpake sikamasean padangki ma'rupa tau. O Puangki, bongi sikapu'ikanni tae' kitandai tu apa la dadi lako kaleki, susitu kadammi mangka kirangi kumua iatu attummi, na tae' bangkanni tu misa' la untandai. Apa misa' kaparannuanki lan kapatonganan kumua inang la tontongkanni pakaboro', sia inang la tontongkanni la misisoli. O Puangki, indemokan taummi tu tontong bangsia mengkara'pa mati' kalemi. Pagarri', Puang, ke denni te mai sala budangki. Den bangi mani te mai tengka ke'de'ki. Den bangi mani te mai penggaurangki. Den bangi mani te mai buangan kadangki tu tang situru' bang lalan pa'poraiammi. Na mendadi ia mani sakkalangan lako kami la untarimai tu kamauparan lu dio mai kalemi. O Puang, indekanni massossoran rengnge' dio olo mala'bi'mi. Miperangikanni, Puang, tu tontong bangsia mengkara'pa mati' kalemi. Patangia kami pa'poraiangki tu la dadi, Puang, sangadinna pa'poraiammi salang lako kaleki. Sada' milorankanni rosa, sangadinna rinding pala'kan. Da' narandankan deata bulituk, belanna kamu tu nampui parenta sia kapang, sia kamala'biran, sae lakona. Amin. Ta bendan sola nasang. La takanappa'i kumua Puang manda tu la taturu' la lingkanni te katuoan la dipatu lako. Puang manda la kuturu' lalan karapasanku. Pantan sulemokomi ullingkanni te katuoan tu tontong siapa nakamaseangki' Puang. Dennopa na Penaa Masallo' tu tontong umpanundu'ki' ullingkanni lu te mai katuoan, takanappa'i te mai mintu' nakamali'na Puang, taangkaranni sia la tapokinallo te mai pa'pakilala lan te attu la dipatu lako. Tarimai tu pa'passakke lu dio mai Puang. Na Puangmora umpassakkekomi sia ungkatirinaikomi. Na Puangmora umparrangikomi lindona sia ungkaturu-turuikomi. Na Puangmora umpatiroangkomi lindo masokanna sia umpasiriakomi kamarampasan. Amin. Puangki Yesu. Kenapa ribut sekali di sini? Anak-anak semua? Ribut ke kalau anak-anak? Iyo. Ribut sekali ini. Ini di belakang. Salam, Om. Salam. Bisa dikursus. Terompet ke itu harmonika itu dato ah. Oke, kita jeda dulu, guys. Kita akan kembali sesaat lagi.